drone ya Rwanda inafanya bombardement mbaya sana Fizi Centre. Après kipigo chenye banepigwa mteritori ya Kalei siku yote ya baradi FM23 banukula kichapo kia Ngwakoko hizi siku zote. Selo abo baliona kama kulipisha ni kwenda kubombarde maeneo ya basivile na kuua basivile. Après kupigwa Kalei, kupigwa mu plateau de Fizi Mninembe. Sasa hivi, selo formation banasema kama atake ya drone nitoka Rwanda ma 1h du matin. Njo inikwe kapiga hotele Mwali na Fizi Centre na kublese ba population bawili. Donc mulikuwa hamuna kitu. Selo abo baliwaza kama aba biongozi vile balitoka Kinshasa bejini kona ongoza vita kwa sasa. Selo abo baliwaza kama biko ndani ya ile hotele. Baliona kama kibombarde ile hotele bataka wameua wale viongozi balitoka Kinshasa, loke viongozi wa FRDC. Ndio balipita hiyo hotele maleo ma 1h du matin baone kama banaoza ni pisha kisasi kia bala FM23 baningi na kwa diso bala dele ba waji bote beye banapatikana mnini au plateau de Fizi Mimembe na bala beye bamepigwa bamepata chapo kia Ngwakoko huko mperitoire ya Kale. Ndio wametuma ile drone depuis imer juu kwa kuua basivile, lakini pia awa bara de FM23 biko nasema kama Fizi njoko ya huko base yote. Donc huko base selobo banona kama kuko armema mingi niko natoka sijo kama Kinshasa na pita Kaleni inakoya Fizi. Iliomba babombarde Fizi njo baweme kama bi itabasaidia peut-être kuluhuza ma depo ya armema la vingine bitu selo abo jisi biko na waza, lakini banapata esheke batakura kichapo kia Ngwakoko. Saa jisi banakuna la tu kichapo. Kwa hiyo nye bamefanya banakuwa sala nenda kuchokoza nyuki ndani ya chichaya. Juu ni ajabu sana, drone kona toka Rwanda inavuka maeneo mingi, inakuwa kuua batu ndani ya Kongo na waza dunia mzima bako naona. Iti ngiliko nafanya enjuru bata kilipa na njua kamisa wakati batalipa ikakuwa ni kilio, sababu kila wakati haba radio FM23 mko nafanya bakipika manaza liye communauté internationale sijua kama nikio kubasenea kama kufani. Kwa hiyo radio FM23 ama drone hapo toka Rwanda inenda kuua la civile mu centre ville ya Fizi. Donc imepiga hotele Mwali na ineblesse batu ndile boke bila pitapandazwa peut-être nyuma, sababu sasa hivi njo mambo isinila depuis 1h du matin bato wakulala nzuri na ile mulipoko wenye uliripuka pale kwa ile eneo. Yangu Fombo Medali Biraheka, mkaji wa Kabulungu, vilaje Bishibiru. Ninawashukuru watoto wetu wa Bishibiru, vilaje ya Bishibiru. Ninawashukuru sana kuona mulifanya kazi ya nguvu sana kwa kutuma zile audio na message kwa telefoni. Juu ngombe zetu zilionekanaka kabisa kupitia nguvu zenu. Juu ingekuwa nguvu zetu atakupata zile mangombe. Lakini kuona nyie mulifanya zile kazi yote, ngombe zetu zilionekanaka na mzidi kutia ile mmoja pamoja kwa msaidie wakaaji wa mji wetu. Nawashukuru wa ndugu zetu wazalendo, sababu ni watu wenye nguvu, sababu tunga siku za mingi kule Kabulungu hatukonaka kosa yao wala unyanyasi fulani. Lakini mimi nasema mnihurumie kuona wakati ngombe zetu saa vile wakaji wa Kabulungu Mulangala zinaenda, nikashikwa na huzuni sana. Kwenda kutafuta ngombe kwenye ziliendaka juu viongozi walitaka viongozi wetu wa grupema ya Bugore wakituta kwa telefone kama ngombe banalizibere tukitu zikamati. Tukashuka saa vile wakaji wa Kabulungu Mulangala
tukashuka mule mwa aeroport. Kufika pale kwa bariere pakafukuza wenzetu, wakaniita, tuko watu waine, tukashuka kule chini. Maneno yote tuliongea pale ilikuwa fimbo ndio ilikuwa kumatako. Vraiment mie sa vile mtoto wa Bishibiru siwezi ingia mneno ya pata pale, lakini niliingia mwayo kuona fimbo ndio iko kumgongo na bunduki zinatuzunguluka, nikakosa gizi ya kusema. Bako na niintimide, useme hivi, ninasema sema hivi, kama useme hivi tutakufunga na tutakuua. Majibu kwa mwizi mwe ndugu yako wazalendo wanatuma uende kamate zile mangombe. Ndio vile wa ndugu zetu wakaji wa Mulangala, wakaji wa Kabulungu, munihurumia watoto wetu, siwezi ingia mubuliaria ya kufanya maneno kama na hiyo. Hiyo yote bali nilifanya kwa kuona niko fimbo kumatako. Siwezi kuwa ndiaria miaka yote tuko natumika na nyie, siwezi fanya buliaria, munihurumia wa ndugu yetu. Ile maneno nilifanya tulisema kwa kushurutishwa, sababu tulikuwa fimbo kumatako na bunduki. Munihurumie ndugu zetu mpaka pale. Mimi naomba huruma kwa ndugu zetu wako kule Yulu na ndugu zetu wakaaji wa Kavumo, Bishibiru, Kabulungu, Mulangala, munihurumie nyinyi yote kwa maneno yote yalipitika. Asante. Asante baba. Mbona bakaji hao banasema kama ushaka kuwa mwanamemba wa M23? Eske ni kweli? Bongo mtupu, siwezi ingia mule. Vraiment ningisema sasa nitaingia mule kama niliingia zamani, na depuis ile siku walikuyaka kabisa, nikajitia mbali na wao, na mpaka hivi antuka hatuko hata ushirika kabisa. Ningekuwa kusema sema niko ushirika na wao, eske ni kweli kabisa wangenifungia mtoto? Mbona mtoto wangu walimbebaka ile lendi, na mpaka hivi vraiment ine semene hii mtoto harudie, na mimi sijui kwa mtoto yuko. Antuka siwezi ingia mubale, na siwezi kabisa, ni bongo mtupu. Kuona gizi ulisema mu video kama chama yende mbele, chama isonge mbele, ilikuwa kutokea roho yako ama ulishurutishwa? Sababu population ya Bishibiru na bengine bote walisirika kusikia ile audio. Ulishurutishwa ama ilitoka kwa roho yako? Bopeke waliniambia kama mimi siseme chama wao itafika mpaka Kinshasa. Bopeke nje waliniambia useme vile. Kama useme vile, manake ngombe haziko zako na hata hatutapapatia hazo. Watu kufunge wewe juu, wewe ndio unafikia mbele ya mangombe. Bopeke nje walijikazaka kama niseme vile, asi chama wao itasonga mbele mpaka ifike Kinshasa. Hapo ndio waliniambia kama niseme vile. Siwezi sema vile, antuka kweli ya Mungu siwezi sema vile, asi kutoka roho yangu mipeke. Kupitia ile population ya Bishibiru iliona kama ulibatraire, itadone kama uko mshamuka notable mwe banaheshimia sana Papa Birahika, ikaona kama umebatraire na ikakomprendre kama umeshajiunga kuba basaliti. Ni kweli kama umejiunga ama hujajiunga? Hapana, sijajiunga na siwezi jiunga. Ndio maana mimi nasema bashamuka wa Bishibiru, Kabulungu banihurumie, na bashamuka wa Mulangala wote banihurumie, na bakaji yetu ya Kavumo, Karanda banihurumie kwa ile neno bali nikazaka niseme. Bali kukaza useme kama chama yende mbele. Ndiyo. Sasa kupitia hii video mimi najua bandugu bataiona, bakubwa bataiona, na bale bakubwa bazalendo bataiona. Kesho bakikutana kama umejunga deja kwa ile chama, itakuwa swate kwa ile chama M23, niseme clairement, bakiona kama kesho umejiunga na unadeklare, abatona kama umekuwa hypocrite. Ndiyo kabisa, kama wananichama ile chama hypocrite. Juu vraiment siwezi ingia ile chama, na depuis niko mchuruzi wa soko ya Kavumo, niko notable msoko ya Kavumo, siya ingiaka mabile, na nikazaka sema niingie, nikasema siwezi ingia juu bachuruzi ndio balichagulaka, me haiko kusema sema bale ba M23 ndio balichagulaka. Ndio maana niko mle msoko, lakini niko mbyangu na bako mbyako mbyabo, siwezi sema sema niingie kwa ile chama, na siwezi ingia hata bikuwai. Asante baba. Eske unajua kama unaniruhusu kutuma hii video mu groupe ya village Bishibiru, paske njo yetu na banotable ba village Bishibiru baone kama umedeklare definitivement kama réellement ile ya kuifanya ku volonté yako, batoto baione? Ndiyo, mimi nakutuma uitume kabisa mu village ya Bishibiru, kwa sababu ndugu yangu, baba yetu, bakubwa yangu
ba kolabora yetu baisikie kabisa. Asante baba. Asante. Okay.